Muy buenos días, tardes o noches, dependiendo a qué horas nos veas. Soy su amigo Armando Ando Bloqueando, traigo con ustedes Lego Nido de Pájaro. Espero y lo disfruten, comenzamos. ¿Sabías que un nido de ave es el lugar en el cual un ave pone e incuba sus huevos y cría sus polluelos? Mientras que el término popularmente se refiere a la estructura específica hecha por el ave misma, tal como el nido de cuenco del zorzal robín o del mirlo común, o el nido colgante elaboradamente tejido de la oropéndola americana de Moctezuma, del tejedor aldeano o del pardalote cejirrojo.